Dadlu ni yng Nghylch y Defaid ar gyfer ail ddiwrnod y sioe. Mae bryd sy'n ddylanwadol iawn o ran ein dealloedd magu ni, sef y Wyneblas Caerlyr. Ac yma wrth fy ochr i, mae cadeirydd cenedlaethol y gymdeithas, Elfyn Owen, ffryddarw, Llanrws. Croeso eto ni. Diolch yn fawr iawn. Yn bleser cael bod yma. Ac yn gadeirydd y gymdeithas hefyd, cadeirydd cenedlaethol, mae hwnna'n dipyn o'n rhydedd, mae'n siŵr, a tipyn o bwysau. Mae yn anrhydedd. Dwi'n prawd iawn o fod yn rhan o'r gymdeithas a chwarae teg i bobl roed ffydd yna i fod yn gadeirydd. Dwi'n gwybod os dwi'n mynd i ddall fi bob beth dwi'n dweud yn Gymraeg, ond dwi'n dod ar Gymraeg a'r Saesneg i mewn bob yn ail. Achos mae fe yn ardal iawn i chi yn cyfarfod gyda'r Albanwyr, pobl o Loegr, dros y byd i gyd, so mae'n siŵr. Dyna sydd am y gymdeithas. Da ni wedi dod i nabod lot o ffrindiau yn dod dros y blynyddoedd. O un pen o'r wlad i'r llall. Ac da ni lwcus beth da ni'n neud a da ni'n mwynhau beth da ni'n neud hefyd yn dydyn. Mae'n rhaid mwynhau yn dweud, mae'n bwysig iawn dwi'n meddwl. A fan hyn nawr y bore yma ni'n gweld yr hwrddo 2 flwydd neu hun, am dosbarth i ddechrau. Drychwch ar lled a'r pŵer sydd ganddo ni fan hyn. Da ni mewn am ledd dwi'n meddwl, dydyn ma' y gwir ystyr y gair. Mae yna safon dychrynllyd yn y dosbarth gyntaf yn does. Mae yna dros 90 wedi entro i gyd, dwi'n siŵr, o'r Wyneblas Caerlyr, dwi'n meddwl, does? 96. Oes. Gyda'r uchars. Rhai o flynyddoedd nawr. Ond yna, mae hein yn werth i gweld ydyn, mae yna ddigon o ddewis yn y lein ys ni'n dweud yma, does? Ond, da ni lwcus yma, di cael beirniad o Lockerby, Stephen Crosier. Albanwr? Albanwr, ie. A mae'r Albanwyr yn gwybod sydd mae magu y Wyneblas Caerlyr? Na, mae o'n mynd i fwynhau hun, swn i'n meddwl. Mae wedi bod yn water psych ydy'w prefix o. Mae o wrth i blynyddoedd lawer. A bydd o ddim yn hir wrth i chwaith i siŵr, mae'n gwybod i waith. A mae hwnna'n bwysig pa chi mewn sioe fel hyn, yn dweud bod y beirniad yn rhoi amser teilwng i bob un, ond hefyd ddim yn rhy hir. Dyna di, bwysig iawn. Cyn bod ni'n twymo gormod. Ie, ynddo. Ond mae'r Wyneblas Caerlyr, maen nhw fel meirch nhw ar hyrddod hyn fan hyn yn y cylch. Mae gydagan nhw lan yn uchel, maen nhw'n browd iawn, maen nhw'n ysgeiddig iawn. Maen nhw'n ddefed neis i'w trin, newedig os ych chi fwced bach o gerig yn fo neu rhywbeth. Fi'n credu bod fwy na cherig efo bwced chi yn Llanrws. Na, digon o laswell, ond maen nhw'n osgeiddig yn dydyn. A dos am curo ar y croes i ddafad miwl, nag oes. Mae'n ddiguro ddafad miwl, yn dydy, allan o Hwrdd, Penlas a dafad fynydd yng Nghymru, y Biwla, y Cymreig a'r Tiefiot yn ochr yna, ac i fyny'n yr Alban, y Blackface a Swelder. So mae'r bryd yma ar unrhyw ddafad yn weithio dda yn dydi. A dyna pam o'n i'n dweud ar y dechrau, mae'n fryd dylanwadol iawn o ran yn dealloedd magu ni, achos mae'r epil rhain yn cael ei defnyddio yn eang iawn yn ein dealloedd magu ni i fagu ŵyn ar gyfer y bwrdd. Wrth gwrs, y miwl ydy'r ddafad mwyaf poblogaidd yn y wlad i fagu oen tew, oen cigydd, fel sy'n ei ddweud. Mae'n dod â 2 oen, mae'n magu nhw dda, yn dydi, mae digon o lefrith, yn dydi, wedyn. Ni'n lwcus iawn o'r Wyneblas Caerlyr, bod ni'n gallu croesi nhw gyda'r defaid cynhenid yma i gynnyrchu y fiwlen, yn fe? Mae wedi gweithio yn dydi. Wel, ar y nodyn yna, na ni gael hoi fach o gylch y defaid ac fydda ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr hwrddod 2 flwydd neu hun. Nôl yma ynghylch y defaid gyda'r Wyneblas Caerlyr, yr hyrddod 2 flwydd neu hun. Na'r Elfyn. Dyfra densiwn yma peth cyntaf yn bore. Dosbarth, mae cysondeb yma, mae'n agos iawn oedden ni'n meddwl, a hwrdd eich hunan yn y cylch hefyd. Wel ie. Mae yna bwysau dychrynllyd yn yr anifeiliad yma, does? Mae nhw werth i gweld ydyn, mae nhw gyd o safon arbennig iawn ydyn. A chi'n derbyn yr ail wobr, Elfyn, llongwrchiadau mawr? Ie, Lewis Rhys yn gyntaf, Glidi, diadell Glidi yn gyntaf, dydy, a Cerniw, diolch am hynny yn ail. Ifan chwarae teg wedi gwneud job go dda fan'na. A wedyn Phil Gornal wedyn, Alfie Benbo.
Wel, arbennig, chwarae teg, a maen nhw'n rhedeg mas o'r cylch mor gyflym a maen nhw'n gallu, a fi'n gael sgwrs cyflym da fe nawr, achos chwarae teg I Lewis. O, dwi'n mynd, ydy? I'm just going to grab you before you leave very quickly, trying to do a sly exit there, you were. Out the way quick. Yeah. Hey, congratulations. No, thank you. Wasn't expecting that. It was a fantastic class, wasn't it? Yeah, very, very strong, so I didn't expect to be priced up there. I don't think But you've got at all, but you did well. You got a few of these at home. yeah, there's a few there. I downsized a lot last year, so it's just nice. Probably my last show, I think. So it's just nice to do well. It's nice to end with a red card, and possibly, fingers crossed. We won't go that far yet. Don't think too far ahead. Well done you. Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr, thank you.